ühe tähtsama maamärgi juurde, ehk siis Genghis Khani monumendi juurde. Ja selja taga siis on näha siin see suur hiilgus, mis on tõepoolest suur. Seal saab ka otsa ronida, käisime selle vea peal ja vaadata siis väga ilusat maastikku, mis siis sealt avaneb. Sattusime jaanipäevale, mis siin ma kuulin, et üks päev varm liikuduma. Siin samamoodi lauldakse laule, õnnistatakse vilja, toitu, raha ja ilmselt pannakse kõik see värk siin minu kõrval põlema. Ehitatakse midagi meie lõkketaolist. Meil on siis selja taga üks väga jube kogemus, nimelt hobustega ratsutamine. Meie päralt on 6 hobust, 4 nendest veab inimesi, ehk siis mind, Sämmi, meie tõlki ja seda meest, kes omab hobuseid. Ja 2 hobust on meie asjade tassimiseks. Ma pean ütlema, et mul jalad värisevad. Ja mul on väga kahju, et ma pole iialgi võtnud ühtegi ratsa tundi, sest seda läheb siin kohe väga vaja. Minu hobune osutus juhitamatuks. Ja ma olen hirmul, sest meil on veel mitu päeva ees. No mis sa teed? Esimest korda elus lüpsan lehma. See on kohutav. Tuleb midagi välja ka või? No natukene tuleb koort. Kohvikoor või? Ma ei tea, vahukoor. Lehmale vist ei meeldi mu käed. Ma olen väga kuhmakas. Mul jalad värisevad hobuse sõidust. Aga üldiselt on siin kõik lihtne. Nende samade kätega visatakse sitta, siis lastakse aedikust välja üks vasikas. Siis vasikas natuke imeb, siis hakatakse lüpsma ja siis vahepeal loputatakse siin sees käsi, et libiseks paremini ja lüpstakse edasi. Siis võetakse vasikal saba otsast kinni ja pannakse tagasi aedikusse. No mulle ei tule nüüd. No. Jalad värisevad. Väga hirmus. Aga ma teen, annan endast parima. On ka helgemaid hetki nagu praegu. Aga muidu ei kuidas ma ütlen, see on ikka tõeline ellujäämise õpetus. Ma tunnen, et ma olen inimesena linnas väga palju õppinud, aga mul ei ole mingit kasu nendest oskustest. Ja siin tuleb hakkama saada suurte loomadega ja me ei ole saanud ka eriti pilte teha, sest meil on see nagu AOVD nullist, nagu sukeldumine, et sulle anti need loomad ja nad on täiesti juhtimatud, aga nüüd me saime selgeks, et kutt on hobulausuja ja ta tuleb piinaga ära osta ja täna me sõitsime nii, et loomad, me ei pidanud neid isegi juhtima, ise sõitsid. Me oleme läbinud jõgesid, me oleme saanud palju hirmu tunda, täna öösel olid hundid ja koerad siis esimest korda selle reisi jooksul, mis me siin oleme, ei ole huvitatud mind ära söömast ja ei ole huvitatud leivast, mis ma hommikul neile viskasin. Nii et nad teevad siin huntidega mingit koostööd. Ja ma ei oska hetkel, lihtsalt nii palju emotsioone on, et ma pean maha rahunema ja taastuma. Aga kerges ei ole. Ja ees on veel taiga. Ma ei tea, mis seal saab. Ma proovin oma hobusega koljusid vaatama minna. Hundid on siin ka populaarselt tööd teinud. Yeah.
Nii, siin mina vallutasin ühe kohaliku tipu. Kõrgus sellel on 940 meetrit. Tulime siis kuskil 1850 meetrit hobustega. Ja nüüd panin välja jala üles tipu peale. Et ka stepis on niisugused kõrgemad mäekesed olemas. Võrratu vaade muidugi. Praegu käib siin hull orhoki valmistamine. Siin kutsuti veel naabrimees ka kutsuti appi. Ja käib hull lamba saagimine. Viina võtmine ja juurviljade puhastamine, sest teeme ju rohki. Ningiline nagu tenekodri ja tšapakisi ju hintsaga, jäljaga nagu püstlikki getirine, tee jäljad püstlikki. Ata nagu taevdi aildi amus võtse ole, taevdi tol võtse, kus karega võtse, kus võtse. Kus võtse, kus võtse, kus võtse, kus võtse, kus võtse. Әдөөрі сөөчін, дұғатас сөөчін. Ты ото яч яч яхихин хархага? Хархага ю. Ага, сөөд яч хийгээд. Таған дөөр дейсад ангел юғай ел. Чөөдөө халагхи галдауға. Чөөдөө асандар агаан. Хоғоғоғ сайвал. Тимсүй юғад. Айд бахин дээс, чөөдөөгай ел. Хүлхэн ахэн бол авж болох уу юм бодлоо болно. Болно. Хүлхэн ахэн үнэтэй шүү дээ. Нэг төлөвлөлд 100 мянга. The small ship is like 100,000. 100,000. Зүдлийг заа даа нөх юм уу тэгэл улан үнэн өсөл яваад байна. Хамгийн доод нь төлөвлөлд 100 мянга. Үдүү юм он 100,000. The cheapest is 100,000. But there's gonna be more expensive. The older ones are cheaper than the younger one. Yo. Ата илүү настай нууд нь хад хэм ю. Залуу насаа хэмтэх нь үү? Гинэ. Юу? Хан. Хану. Аха. Яг айлах үнэтэй. It's the same. Ah, okay. Depends on the size, I guess. Mm-hmm, size. Нэг айлах нь юу? Yeah, way. На төмөр ордон тавнагаад хамаг юм хурдан амж авчихна. Болчихж байна. Болгооч тэ. Тогоо нь альчир мэлчир авчихсан юм уу? Альцсан уу тогоогоо? Аа. Сахад уугаа зөөл. Рейтгэн юу дээсэн? Сэсэн уу басан шүү дээ. Оо, юм байх байх шүү дээ. Тэгээ жохоогоо цаа хачиж байгаа. Аа. Тогоо дээр оксижен үүтэй багтай. Литр болно шүү дээ. Thank you.
Yeah. Sim. Dobrý. Dobrý jste si. Hakkame nüüd, või teeme õigemini nüüd jätkuvad veel korokki. Nüüd alles pandi praegu kivid sisse. Siin on praegu ahi, ajas vee ajas kuumaks. Siit võeti ajus, seest võeti kivid. Siin praegu potti siia filmida praegu sisse ei saa. Siia pandi, siis peale kive pandi siis lambaliha, mis me eile käisime toomas. Praegu pandi sibul, pandi kartul, sool. Küsin, kas on ka peeretsid vaja? Peeretsid? Juu vist ei ole vaja, et juured siis ise ütlevad, mida vaja on. Aga praegu on paistab, et väga kibe töö käib sellepärast, et siin on vist minutite küsimus. Ja nii me teeme siis korokki, see on Mongoolia rahvustoit. Ja seda siis põhimõtteliselt tehakse pidupäevadel. Kuna täna ongi pidu, seepärast täna on meie viimane õhtu siin. Ja praegu need pannakse kapsastel peale ja selle tegemine siis võtab siin aega umbes 2 tundi ja kõik see toimub praegu hetkel meil juurtas, meie juurtas. Jätkuvalt teeme korokki ja siin sees on siis kivid, lambaliha, kapsas, kartul, sibul, nende küüslauk, mis meil on porulauk ja ehk siis enne maeti siin kivid kuumaks ja siis pandi siia sisse ja vett ka. Nüüd siis meie korokk valmis kuskil 2 tunni pärast ja siis hakkame seda siis sööma. See süüakse tavaliselt siis, kui on pidupäev ja täna ongi meie pidupäev, sellepärast täna on meie viimane õhtu. Ja näete minu igitilkuvas kujutud ette, et meie juurtas on nagu saunas. See on siis meie juurta. Siin me praegu hetkel teeme korokki Mongoolia rahvusrooga. Ja siin sees on nagu saunas ja sellepärast käimegi väljas õhku hingamas. Nii kuum on juurta. Korok sai valmis. Praegu võetakse kivid välja ja siis lambaliha. Okay. This is a video. Yeah. Oh, long time. It's very hot. Ja see teeb, pidi tegema kõik väga pehmeks. Naha. Okei. Pidi tegema kõik naha väga pehmeks. Väga hea kreem. Sest see on kõik lambanah. Lambaras. Nüüd see on tober koi. Siin osate on sarunud. Ja vaatse on hatraatraa rääkid, tiitlikkuu on hatraatraa rääkid, vaatse on vähkult. Suud vähkult agad stiil. Käis on vähkult. Okei. Sammu, mida sa siis nüüd sööd? Ja sa! Morokki, mis sai valmis. Tervituksu! Siia kogunes kogu perekond kokku. Tervituksu! Ja... Ensakum.
ja ajame siis lambaliha näo sisse. Saa! Huvitav on see, et kõrval on mobiiltelefoni, meil kellegi levi ei ole. See on vaja, kus ta aiktas. Temal on, aga no juhu, et siit levi... See on vaja, kus ta aiktas on. Karjub kõvasti. Oorim vaja, kus ta on. Aga... Kuidas maitseb? Vaja, kus. Selles mõttes, et kõik rahvuslik on... Irit kuju. Väga hästi. Ja siin nüüd valatakse meile kohaliku alkoholi ka. Mis on siis ise tehtud, me ise nägime, kuidas seda tehakse. Aftumbakun. Mille nimi on Nirmõh. Aftumbakun. Ja see sobib väga hästi. Aftumbakun. Lambalihaga. Aftumbakun. Ja võibolla see väga rammus. Ehk siis ma olen nagu meie koerad, mis kaks päeva söönud. Saa. Aga miks sa noa ja kahliga sööd? Selle pärast, et ma olen jobu. Nirmõh on siin. No. Tehtud siis. Leema viimast. Teatud süsteemi järgi, nagu meil on puskar. Aga leema viimast siis, nagu steriliseeritakse välja, siis jäädakse käärima. Ja siis lastakse nagu keema ja siis lastakse vilkuda siis. Sellest tegib nagu Nirmõh. Ta on umbes sama kange. Minu mõelest natukene rasem kui viin. Kuid praegu me saime ühe, mis on nagu jaheldas olnud. Ma tegelikult ma käisin perepojaga seda vahepeal lantimas ja ta oli tõesti, ta oli nagu tee, ta oli täiesti kuum. Et kui tema pani laps ära, siis mina püüdin seda veel mitte korda mekkima. Aga ma ütlen, täiesti sarves. Okei, vedas siis sul. Aga mis sa siis isustele inimestele kodumaal selle peale ütled, kas lambaliha on söödav? Lambaliha on väga söödav. Mitte mingit kasuka maitset. Ja tuleb lihtsalt teha õieti. Täna on meil pidupäeva. Nirmõh.